Ya, nangmen si riho pu dokoklo. Nang karbu, nang karbu, join si kedam kai po. Sitame ning ke nang join lo ko lake. Angkur ke nang lo ko lake. Angkurpi ke nang lo ko lake. Kidnapper keman un-elo. Kali angkurpi ke nang lo ko lake. Nang kidnapper keman un-elo ko. Nang si toi si panep lo ko lake. Hala nang voice record lo po ne ho. Lo no, tame nang si ketoi si ni. Nang si ketoi si la super paklem ko. Hello, politics. Nang si ketoi lo lake, nang si ketoi. Nang si ketoi lo, nang si mina kidnapping leader nang helo. Kidnapping riho lo nang helo. Kidnapping leader pu he. Oh, nang si riho lo, nang si leader lo. Nang hala ne kidnap puta nang nangdun bo. Kali, kali nang si riho, nang si la. Hello, ne hala kidnap puta nang nangdun bo ko. Ne nangdun de ta nang chini mati ko. Eh, la. Chini nang. Kali dei, lahai along ke nang pavangri chinilo bo. Lahai along ke nang pavang nang dei. Nang nangdun bo. Kali, lahai along ne nang chini dei. Kali ne nang chini dei lake. Sita nang si non abang ke. Nang si laso policy keklem si nang laso akam paklem. Nang helo mina ke riho nang helo. Nang khei aphai, khei yang kechepavirji aphan lo nang abang ke dei. Ala khei yang kechepavirji aphan si nang keklem lo. Nang abang ke khei pavir kali. Ha, nang ke khei aphan, khei ahuttur ke nang helo nang ke. Autonomous State kehang kali nang ke, khei ahuttur ke nang helo. Kursing Timung nang helo. Nang Autonomous State kehang apa? Bang long ari sirung nama Autonomous State kehang ma chok dan nang. Khei ahuttur ke nang helo lake. Khei ahuttur ke nangtum sosi. Kali khei ahuttur ke nang Kursing Timung helo. Khei ahuttur lo ko. Khei ahuttur ke nang Kursing Timung riho helo nang ke. Eh, nangtum hala NGO atum he. Kali khei ahuttur ke Kursing Timung riho pulotangte konat ma nang nangtum hala. Direction nang pini som nang chini nangtum a president nang secretary si nangtum aphan direction nang pibo. Khei ahuttur ariho ke nang helo dei. Nang la chuma thano. President nang secretary. Khei ahuttur, khei ahuttur, khei aphan kepavirji aphan ariho ke nang hanlo. Kursing Timung nang hanlo. Eh, ko. Dei. Non ke nang ta kidnapping cheman. Kali. Are lahai alam nang ningje, lahai alam kaningje ke nang helo lake. Eh, lahai alam kaningje ke nang si kaningje lo, nang si keklem lo, nang si leader lo, nang si kepanep lo lake. Te netum aphan amonit aphan kether dam mal. Ma, nangtum methang amonit aphan ta nang si ketoi lo lake. Nang policy lo lake. Kusu toi po, netum ne toi chinghon dukko. Nang policy lo lake. Kali nang policy lo nang chinghon ave. Nang khei aphan chinghon ave. Chinghon do ke, nephan kidnap ke. Nang khei aphan chinghon ave, ne kave si nang Rita ka, ketek lo mati ko. Jakong Surham punya. Lasi nang lo lake, Jakong Surham kali nang si ketoi lo, nang si keklem lo, nang si leader lo lake. Nang muni ong de Jakong Surham ke. Oh, kali. Nang si ketoi ke, nang si pathur ke lake. Nang lo lake. Adai chen nang. Rat along adai chen nang nang si. Lake adai nang si chen nang lake. Pilo adai chen po ke? Nang si ketoi si, nang si paklem lake. No nang si ko, nang si pu mati ko. Pilo paklem ke? Ajat paklem nang numpen pu mati. Komat he pusat komat he pen. Lake nang si ketoi. Lake nang Kursing Timung si ketoi dei. Kali Kursing Timung si ketoi lake. FIR pidang hona aphan tok pon ke. Kali nang Kursing Timung si ketoi pulo nang pilo. Pilo ne ketoi ke. Acha nang ne kedun papruk pulo nang nang pinon. Approve nang nang paklang nai mari ko. Dia aphan approve nang do ma. Ah, approve nang do ma. Sita nang ke min lo mari ko. Nang si ketoi lo lake. Hello, nang si nephan nang kidnap puta nang si nangdun ko. Kali de lahai nang chinidun dei. Nang si nang methang ke police lake. Lagi. Nang khei ahuttur ke di Kursing Timung riho nang helo dei. Nang khei ahuttur ke Kursing Timung nang helo khei ahuttur ke. Nang khei aphan chepavirji aphan si nang kam keklem nang ke. Khei ahuttur hian khei angmo chepavirji aphan si nang ke keklem Kursing Timung dei. Ha? Khei ahuttur aphan si nang keklem. Ha? Ahem nama ther dam mat ekdom. Are lake nang Kursing Timung si ketoi, Kursing Timung si kepaklem, Kursing Timung si kepather dam. Kursing Timung achal lake. Netum amonit aphan ke. Are Kursing Timung achal lake. Kidnap ke nangtum si keklem lo. Lake Kursing Timung si keklem lake, Kursing Timung achal lake. Nang Kursing Timung achal lake, nang Kursing Timung achal. Oh, Kursing Timung si padam lo, Kursing Timung si panep dam lake. Non pini dampo ke. Nang Kursing Timung si di. Kursing Timung si ketoi si kepanep dam. Nang men ta FIR piponpo, nang men ta FIR piponpo. Kali lake nang chinidun dei. Sita. Mo chin dala thana along damoi, court along damoi na. Are lake nang Kursing Timung achal lake dei. Nang phasi netum nang ne di. Nang phasi netum nang nepo, nang si achal si kakuri si nang lahai aklam ke. Nang nepo te, lake nang nepo te ko han. Lake nang achal mati ko. Nang ne moi ti ko, nang helo ke, non la nang nepo pu nang ningjelo ke di. Kali. Nang si pu mati ko. Nang si pu mati ko, nang lang, nang. Hong Ronghang Rongbong nang ke bisar dak. Kolo Ronghang, kolo Ronghang Rongbong kai te ke. Ya, ka sasa kursi ne pu ke personal bola ta. Komatlo kepu ke? Te komatsi pu lang laso chen te. Kali halaso, halaso sita nang ke non Rita Kramsapi asopi alam ke nang ke lason kipudun ke nang Rita Kramsapi asopi aphan nangning chodok ma longle ongsi laso alam kipulo ko ko bang rat nge. Lapu kalde ko lapu. Kali lapusonsi bang ipon aphan ta. Nang la personal alam nang lason ni pudun bang direct. Party along, party ahongjai along ke party alongsi vanai mati di. Anta ma gunda tuve toi pak lo bo. Konat lo tuve toi pak, gunda atum ma lo toi. Te mo checharju de nangtum bo. Kali ne pilo charjupo. Kali lake. Charju chok, kali lake kechokche pulo tangte lake kopu mati ko. Kechokche kali, kali de rat along hadi. Political nang ta inut political party alam pulo tangte nama nang ta khei aphan chinghon pulo tangte. Political alam si vanchot nai, asopi alam, apo alam, apai alam ke lake rat ahongjai along vanvedet nai mati ko. Te, te, nang kali nang cuma thai. Ahem, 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 ahem isi pote sob ta political side. Kali, sob political kali, halahai osomar atum ke bang chinine, asomar atum, ante nang sopi, ante nang sopi aphan alam le pupo tangte lata vanve, lata un-e ke ko. Ha? Nang sopi alam, kali nang sopi alam jongsi nang son nang pupi ba, lason pu tangte nang ta. Lasi personal alam ke ladak ke di, rat ahongjai along ke vanvedet ke me lake. Khei angbong hadi. Oh, kali lake khei angbong hadi, khei angbong kacharvoiji aphan si nang ton. Oh. Lasi khei angbong kacharvoi aphan ke nang matha roklo. Nang rat achari, rat aphan hemprek kehangpi pu amen ke nang along ke avedetlo. Non so ateng pu tangte lake non amat Karbi hian chipavedet nang pu akhel lo nang bang ke. Hala J.I. Kathar aphan ke, J.I. Kathar sir aphan ipu rat chen te khei angbong la. Hala ha, dak Ronghang Rongbong bisar damdet. Hala Rupsing Terang party angbong khei angbong lo kente. Te laso aputhak ke nang hala, kali halaso ahut ke a-solution si kevang dolo. Oh. J.I. Kathar sita na. Pulote nang ke rewind pu ya lo bo nang ke. Rewind pu la mali lo ke. Kali nang rewind si pavangjuilo ko. Nang ke rewind si pavangjuilo. Ha? Kali nang rewind, kali nang rewind si pavangjuilo ma laso alam ke. Kali nangli halaso ahut ke ningje je ke di nangli ta. Kali pilo ningje je po. Lake rewind halaso alam ahut kedamtang. Kali kedamtang alam jongsi chipurbom pulo tangte lake rewind dambom pu lake mo itum aso suta laso aron nang evangbompo. Hello, rewind. Dei, laso rewind nang ke nang nang ta khei aphan kachinghon binong di. Aphrang pen ta khei atum kechokche pusi khei hian kepakengji aphan, kepabe aphan si nang nang se thimu cholo he di. Ha? Cholo he. Kali, ne tangka poisa alam ke nele poli de ko nangsi pu lake. Hello, ti ko. Kali tangka poisa alam, tangka poisa alam ke nele ke poli nangsi pu lake dei. Nang tangka poisa alam ke pu nangne. Muthe ne tangka poisa alam tele nangphan poli. Just khei aphan kachinghon ajoine si. Koson akhei chinghon lo, APHLC van thakdun daksi khei chinghon. Khei aphan kachinghon ajoine si ne bang puchot. Khei lake party mati ko, lake party lake. Khei kachinghon lo party tame khei kachinghon ke nang personal kachinghon nang hala sopi. Nang ke Rita Kramsapi asopi aphan nangning kachodokdun amatsi nang longle ongsi nang aso alam nang pudet bo. Thangta avelo lake. Oh, pilo thangta avelo. Kali aso alam kosi nang pudet lo. Ba nang, ba isi alam nang, ba nang laso si nangning mathalo. Heno damde lang ko ho. Ya. Rita Kramsapi heno dongdam ude lang. Oh, Rita dongdam ude pulo tangte nang halaso nang kethan kopi pusi nang suri dolo. Kali nang kopi pusi nang suri dolo. Gunda toi pak lo jale sana nang ta dun dun ma pima. Kali.